Nanortalik unnuaq silarlungaarmat innaallagiaaruppoq. Unnuaq nittaalarluni aallartereerluni anorersualerami ersinnitaarulluni. Poorskikkunni pissartanngorniunnissat pillugit maani aallakaatitsivitsinni pulaartoqarluta nassuiaatitsiumaarpugut, pingasunngornermi Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Nanortalimmi igalaaniit itsuaraanni isikkivik imaappoq. Tamanna peqqutigalugu illoqarfik Unnuaq innaallagiaaruppoq. Nanortalimmi sila ualeq manna perseqaaq, unnuarli ajornerusimaqaluni. Unnuaq nittaalarluni aallartereerluni anorersualerami ersinnitaarulluni. Tamanna peqqutigalugu unnuaq pingasunik qiteqquttoq illoqarfik innaallagiaaruppoq. Årsagen er, at et kabelskab. Kaapiliisivik najugaqarfiit akornanniittup ajortinnerani sarfaaruppoq. Tamanna kaapiliisiviup apputiterneraanik peqquteqarpoq. I selve kabelskabet, og så er det kortsluttet. Henrik Brumestedkkut akunnerni marluinnarni innaallagiaqanngillat. Uanga ullaaq iteqqammerlunga arfineq tanneq sisamat qamippugut. Innuttaasullu ilaat sivisunermik innaallagiaqaratillu imeqanngillat. Samlet set har Atuisutta ilaat akunnerni qulingiluani innaallagiaqanngillat. Henrik Brumestedip illortik innaallagiaqanngitsoq silamilu qulliit ikumasut eqqumiigisimallugu aamma oqaatigaa. Soriarsinnaajunnaartutut misigaluni. Pingaartumik sivitsulermat. En time sippulermagu annilaanganarsigaluarpoq. Aamma illup ilua nillertikkiartornera sukkaltikkiartuleqimmat. Kisianni naneruutit allallu soorunami kissassimaartinniarlugu illup ilua ajunngilaq. Illoqarfiullu ilaannakortumik innaallagiaqarnera Nukissiorfimmiit ima nassuiarneqarpoq. Vi har svært ved at finde det her nøjagtige kabelskab, hvor det var henne. Kaapiliisivik sorleqqissaaq ajutooqqanersoq nanineq ajuleqqalaaraluarparput, aammami taqqavani silarlulluni perserpoq. Kaapiliisivinnukartilluta aamma nivaqqaartaratta. Kom frem til tingene. Nanortalik ullup qeqqariartornerani tamakkiisumik innaallagiaqalerlunilu imeqaqqilerpoq. Taamatullu pisoqaqqeriataassagaluarpat ullaaq innaallagiaruttoornermik misigisaqartoq piareersaateqarpoq. Angerlarsimaffimmi batteriit allallu mobilinut immiussitaasinnaasut taakkua immertitereerlugit aallartereerpakka. Kisianni kiassarniarnikkut imatut piareersimaqqissaanngilagut naneruutit kisimik. Upalungaarsimanermut atortussat Naalakkersuisunit nunatsinni sumiiffinni assigiinngitsuni agguaanneqartussaapput. Maannalu Aasiaat qatserisartui upalungaarsimanermut atortussaminnik tikittoorsimalerput. Aasianni qatserisartut Danmarkimi Upalungaarsimanermut Aqutsisoqarfimmiit pikkorissarneqarmata pikkorissaasut ilanngullugit 11-it peqataapput. Tassa beredskabsstyrelsi Naalakkersuisullu suleqatigiillutik tikisinnikuuaat tupersuit assigiinngitsut pingasut napparneqarsinnaasut illup iluani silamilu. Illoqarfik sivisuumik innaallagiaarutissagaluarpat, annertuumik ikuallattoqassagaluarpat, arlaannilluunniit pinartumik pisoqassagaluarpat, innuttaasullu amerlasuut inissikkallarneqarnissaat pisariaqalissagaluarpat, tupersuit atorneqarsinnaanissaat siunertaavoq. Taakkuunerupput generatoreqarlutik, kiassaateqarlutik, tamakkuninnga peqarpoq, nerriveqarlutik, nerisassamaatit annikitsut kisianni inunnut 150 minnerpaamik atorneqarsinnaasut. Aasianni qatserisartut 22-upput, upalungaarsimanermut atortut nutaat illoqarfiup qatserisartuinut sungiusarneqarnissaat pilersaarutaalluni. Toqqillu sumi atorneqarsinnaanerinit Aasianni qatserisartut aqutsisuat assersuuteqarpoq. Katersortarfiup iluani inini angisuuni napparlugit taqqamani iluani kiassarlugit. Kallerinneqartillugit silaminngaanniit. Atortussanik pissarsisussaasut tassaapput Avannaata Kommunia, Qeqqata Kommunia, Kommuneqarfik Sermersooq, Kommune Kujalleq, maannalu pissarsereersoq Kommune Qeqertalik. Upalungaarsimanermut atortunik pikkorissartut Aasianni qatserisartut tallimaapput. Pilersaarutillu malillugit kommunip iluani illoqarfinni allani pikkorissaanerat ingerlateqqinneqassamaarlutik. Kisianni Aasianniinnaanngitsoq kommunitut iluani aamma uku Qasigiannguit Qeqertarsuaq Kangaatsiarlu aamma taakkuninnga pissarsissapput, containerit marluk maanga tikinnikuupput. Taava taakku nassiunneqarpata taakku pikkorissaqataasut minnerpaamik marluk pikkorissariartussapput qanoq suliarinissaa. Aasianni qatserisartut nalunngilaat upalungaarsimanermut atortut pisariaqaleriasaarsinnaanerisa pingaaruteqassusaat. Uagut uatsinninngaanniit assut aamma tassami pingaaruteqartoq nalunngilarput taamani piareersimasinnaatitaanerput. Pissutigalugu qatserisartutut uagut sulinerput tassaniikkami inoqatitsinnut ikiuukkusunneq. Taava uku tikiunneqartut soorunami atortussaammata nappaatitissavagut uagut qatserisartut. Nunatsinni upalungaarsimanermi pitsaanerusumik inissisimanissaq angorusunneqarpoq. Ullutsinnimi nalaattakkat pillugit upalungaarsimasariaqartugut imminut pilersornermut avatangiisinullu naalakkersuisoq oqarpoq. Pingaarnertut iserfigigaanni innaallagissamut tunngasut ullutsinni nalinginnarilernikuuarput innaallagissamut atortut sunut tamanut atugarilernikuullutik kiassarnernut allanullu sorpassuarnut. Taamaattumik aamma pisariaqartilernikuuarput innaallagiaq ataavarput piginissaa. Taamatullu innaallagiaq piffissami sinerissami qamittooqasinnaatillugu ajornartorsiorfigut amerlatsikkaluttuinnartut takusinnaanngornikuuarput. Taamaammat aamma piareersimaffiginissaa qamittootoqassatillugu innuttaasut pisariaqartitsisut ikiorsinnaanissaat taanna pisariaqaleraluttuinnarnikuuvoq misilittakkagut aallaavigalugit. Tassa aamma siusinnerusukkut oqaatigereernikuuarput peqatarsinnaasunut suugaluartunulluunniit sillimasariaqarpugut. Aamma avataaninngaanniit allat iliuuserisinnaasaat tassani eqqarsaatigineqarput kisianni aamma pinngortitaminngaanniit aallaavillutik. Kommune ataasiakkaamut utuuli tamakkerlugit tunniunneqassanngitsut tusagassiuutini nalunaarummi allaqqavoq. Kommuni sorliit pineqarpat? Tassa kommunit nammineerlutik kissaataat malillugit taakkua containerit modulinik taakkartorneqartut agguaanneqartussaapput. Uanilu sikusartut eqqarsaatigalugit Avannaata Kommunia kingusinnerulaartukkut nassiussivigineqarnissaa tassani siunniunneqarpoq nammineq kissaatigisaat aallaavigalugu. Kommunit oqaloqatiginerinni aamma tungitsinninngaanniit oqariartuutiginikuugaluarparput aamma ilaatigut taakkua containerit imarisaasut timmisartukkut aamma apuunniarneqarsinnaanerit apuuffimminnilu containerinut immiuteqqinneqarsinnaanerit periarfissaasut. Kisianni kissaatigineqarsimavoq umiarsuakkut containerit taakku apuuffissaminnik apuutissasut. Taamaammat kommuni peqatigeqqissaarlugit taakkua qaqugukkut qassinillu kommuni nassiussivigineqarnissaat taakkua aaqqissorneqarnikuupput. Oqaritta massakkorpiaq piffimmi arlaanni pisariaqartitsivigilersummik pisoqassagaluarpat. Soorunalimi suli apuusimanngimmata sunniuteqarsinnaavoq. Kisianni tassa sukkanerpaamik apuuffissaminnik apuunniarnissaa taanna sulissutiginikuuarput massakkullu tassa apuuserneqalerlutik. Sisimiuni angutit inuusuttut arfineq-pingasut tillinniarsimasut politiinit suli ujaarineqarput. KTI-mi ilinniarnertuunngorniarfimmut inuusuttut ataatsimoorlutik siorna decembarip ulluisa 21-anni unnuaqeqqanut tillinniarput. Tillinniarsimasunik ujaasinermut atatillugu assit politiinit saqqummiunneqarput. Ujaarineqartut pillugit imaluunniit KTI ilinniarnertuunngorniarfimmi tillinniarnermut atatillugu takusaqarsimasut imaluunniit paasissutissaateqartut politiit tusarfigerusuppaat. Nammineerluni saaffiginninnikkut imaluunniit Sisimiuni politiinut 70 13 22-mut imaluunniit 70 14 48-mut sianerluni Kalaallit Nunaata Politiivi attavigineqarsinnaapput. Tasiilami takornariartitsisut inuusuttut Mountain Leader Trainingimik pikkorissaqqammertut Sermersooq allaaserisaqarpoq. Tasiilamit inuusuttut sisamat ulluni qulini ingerlataqarnermi peqataapput, tassani ukiuunerani qaqqakkut isumannaatsumik ingerlaarnissamik, ingerlaarnermi aqutsinermik, Issittumilu ukiuunerani pinngortitamiinnermik ilitsersuunneqarput. Sungiusarneq Tasiilap qaqqaani qaqqaasalu akornanni ingerlanneqarpoq, timikkullu sapiissuseqarnissamut aamma suleqatigiinnissamut piumasaqaateqarfiungaatsiarpoq. Pikkorissartut pikkorissarsimanermut aamma uppernarsaatitaartinneqassimaarput. Sisimiuni Arctic Sounds 2026 aqagumit aprilip ulluisa arfernata tungaanut ingerlanneqartussaq aallartissaaq. Ja. Arctic Sound Festival ullut pingajussaanut tikilluaritsi. Nipilersortartut nunat avannarlerninngaanneersut Issittuminngaanneersullu peqataassapput. Nipilersortartut ilaatigut Tarrik, Simon Lynge, Nuka Alice, Angu appissimaassapput. Festivalernissami pisussat arcticsounds.gl-imi takuneqarsinnaapput. Qaqortumi ilaatigut ulluinnarni itsarsaarniarneq ajornakusoorsinnaasarpoq. Aaqqissuussaanerusumillu ingerlanneqalernissaa maanna suliniutigineqarpoq. Qaammatimmi affaa qaangiuppat Qaqortumi mittarfeqalertussaanera aamma piareersarfigineqarpoq. Kommune Kujallermi taxanut ingerlatsisinnaanermut malittarisaassanik nutarsaaniarluni kommuni inuussutissarsiortunik ataatsimeeqateqaqqammerpoq. Ja, tassa. Minik Egede maanna Qaqortumi taxa 641111-ni ingerlatsisunngoqqammerpoq. Taassuma taxat arfineq-marluk maanna ingerlatarai. Unamminalaartarpoq. Pingaartumik akissarsiffinni unnuamilu taxartussat amigaataasartut Minik Egede oqarpoq. Amigartuaannaasakkatta taavalu taxartoqarniarneq aamma ingammik unnuami soorlu isertitai killeqartarnermi. Taava eqqarsaatigivarput arlaatigut qanoq tuunertut tele-kilersuilaarsinnaanngornissaq unnuami uanga 641111-imi. Neriuppunga arlaatigut suleqateqarsinnaasallunga taanna pillugu. Ulluinnarnimi pingaartumik unnuami Qaqortumi taxanik amigaateqartoqartarnera pingaartumik Facebookikkut maluginiarneqarsinnaasarpoq. Weekendini ajornartorsiutaanngilaq. Kisianni soorlu ulluinnarni ilaanni unnuami annerpaamik pingasut sisamariaanni soorlu sianertartut. Taannartaa qanoq tuunerpoq akissarsiat tungaatigut iluarsiivigilaarnissaa pilerinarsarlugu. Qaqortumi inuussutissarsiortunik kommuni ataatsimeeqateqaqqammerpoq. Innuttaasullu tuusintiugaangata taxat qulit akuerineqarsinnaanerat kommunalbestyrelsip aalajangiummagu Nanortalimmi qulit Qaqortumi 30 Narsamilu qulit akuerineqarput. Malittarisassanik nutarterinissaq kissaatigineqartarsimasoq teknikkimut ataatsimiititaliap siulittaasua oqarpoq. Kingullernilu taanna kissaatigineqarnikuuvoq aamma taxaatillit ataasiarnatik saaffiginnittarnikuupput kommunimut taxanik peqqussutit nutarterneqarnissaat kissaatigalugu. Qaqortummi mittarfittaartussaanera aamma eqqarsaatigineqarpoq. Tassa ilisimaneqartutut taama mittarfittaalerpugut maani Qaqortumi. Taamaammat aamma taxat pisariaqartinneqarnerat annertusiissatut isikkoqarmat taamaammat aamma amerlisinnaaneri taxat ingerlasut maani illoqarfimmi soorunami eqqarsaatigalugu kommuniminngaanniit teknikkimut ataatsimiititaliami suliaq ingerlannikuuarput. Qaqortumilu taxat pillugit nutarsaasoqarniarnera taxaatillip neriulluarfigaa. Maannakkut qujanartumik arlaqarami nutaanik taxaatitaarusullutik imaattoq attaveqartartut. Neriulluarpunga suleqatigiilluarnissamut aamma taxat normut tamatta akimorluta suleqatigiilluarsinnaanissarput neriuutigaarput. Qaqortumi taxat 20 missaanniipput. Nanortalik Narsarlu tamarmik tallimanik taxaqartut. Poorskileqaaq inuit ilaannut ullut sulinngiffisaraluartut timersortartut katerittarfigaat. Nunatsinnimi pissartanngorniunnerit arlallit ingerlanneqartussaapput. Ilulissani suloqarnermik pissartanngorniuttoqartussaavoq Aasianni nerrivimmi arsaqartoqassalluni. Sisimiuni Arctic Sporteqassaaq. Pissartanngorniunnerit maanna ingerlasut tassaapput Sisimiuni assammik arsarluni pissartanngorniunneq aamma Maniitsumi volleyballerneq. Nuummi pissartanngorniunnerit arlallit ingerlanneqassamaarput. Meeqqat sangusaarnermik pissartanngorniutissapput, ujakkaarnermik pissartanngorniuttoqassaaq kiisalu futsalimik unamminerit marluk ingerlanneqassallutik. KNR-imi timersornermik suleqataasoq Finn L. Nielsen tamassa. Qujanaq. Pissartanngorniunnerit maannamut ingerlanneqarput. Maniitsumi volleyballimik pissartanngorniuttoqarpoq. Maannamut unammisut qanoq inissisimappat? Tassa taakkua sapaatiummalli aallartinnikuugamik ullumikkut finalimut angunniunnerit semifinalit ingerlatileruttorpaat. Taamaammat tassa aqagu inissinniunnissanut unammersuaaleruttorput aamma taakku Maniitsumi aliikkutarineqartorujussuuvoq pasipput. Soorlu Tasiilameersut tamakkerlutik tikissimanngillat, kisianni immikkut aaqqiisoqarpoq. Klubbit inissisimanera qanoq ippa? Tassa malunnarpoq ukuani unamminerni siullerni aammalumi semifinalimut ullumi siullerni ingerlanneqartuni angutini arnaninut GSS tassa ingerlalluartut finalimut aamma tamarmik anguppalupput uali ingerlanerani. Sisimiuni assammi arsarluni aamma pissartanngorniuttoqaleruttorpoq. KNR TV-kkullu aallakaatinneqarlutik. Unammisut qanoq inissisimappat? Ippassaq taakkua aatsaat aallartikkamik suli pissanganarput kisianni uani ippassaq angutini arnanilu GSS ajugaaput aamma ualimut unamminermi siullermi aamma arnartai ajugaaqqipput taamaammat aamma taakkua piareersarluarsimaqqippasipput GSS-ermiut ukioq manna pissartanngorniunnissanut. Unammisut qanoq nalilersinnaavigit? Tassa ajorpasinngitsoorujussuupput tamarmik ippassaq naligiiffiullutillu unamminerit ilai, soorunami ilai aamma naligiiffiuvallaanngillat kisianni tamarmik piareersarluarsimarpasipput. Finni, poorskikkunni raatiukkut qanoq malinnaatitsissavisi? Tassa ullut ukua ataasinngornermi pingasunngornermut arfineq-qeqqaniit arfinernut toqqaannartumik malinnaatitseqattaarpugut unammiffinni assigiinngitsuninngaanniit aamma aqaguminngaanniit ataasinngorneq ilanngullugu tassa poorskit tamaat ullut tamaasa sisamaninngaanniit arfinernut unammersuarnerit arlalippassuit ingerlanneqartut tassa tamaasa raatiukkut malinnaaffiginiarpagut tusarnaartut malinnaatikkusullugit. Finn L. Nielsen, qujanaq pulaartuusinnaagavit aallakaatitsilluassamaarisilu. Qujanaq uagullu. Poorskertussaavoq taamaammat sapaatip akunnerata tulliani marlunngornermi aatsaat Qanorooqaqqissaaq. Taamaattoq Radioavisit saniatigut knr.gl-imi nutaarsiassat malinnaaffigineqarsinnaassapput. Qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarisi.